Амина Амҷыԥҳа лзанааҭ аганахьала лхы дақәгәыӷыртә даныҟала, илыӡбеит лхатә диагностикатә лабораториа аартра. Занааҭла иҳақьыму Амина адиагностикатә центр МРТ аҿы алабораториа аҟәша деиҳабын. Ауааԥсыра рыцхраара иазыхиоу аҭыԥҳа Москватәи алабораториақәа дрызҿлымҳан. Иагьылыӡбеит амедицинатә клиника Лаб Квест аусзуҩцәа лыҽрымылдарц. Аиҿцәажәарақәа имҩаԥылгаз ирылҵшәахеит лара аиҳабыс дызмоу Аԥсны раԥхьатәи Москватәи аклиника-диагностикатә лабораториа Лаб Квест афилиал аартра. Аклиника официалтә аартра даҭааит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа. Для нас всех, конечно же, очень важно, чтобы Ҳара ҳзы акраҵанакуеит ас еиԥш иҟоу аусбарҭақәа ҳтәылаҿы раартра ахьалыршахо. Аҳәынҭқарра иаҵанакуа амедицинатә усбарҭақәа инарываргаланы ахатәгьы аԥҵара гәахәарыла ҳазнеиуеит. Агәыӷра ҳамоуп, аклиника ҿыц аҟны ауааԥсыра ирыдыркыло амаҵзурақәа, ҳаамҭа иашьашәало амедицинатә хырхарҭақәа, аԥҟарақәа зегьы ирықәныҟәап ҳәа. Аԥсны раԥхьаӡа акәны иаатыз амедицинатә клиника, егьи ашьа ахьарҭоу аҭыԥқәа излареиԥшым рацәоуп. Ашьаҭаразы азеиԥш клиникатә зҵаарақәа, абиохимикатә, агормоналтә, абактериологиатә, аиммунологиатә уҳәа зқьин иреиҳаны анализқәа ауҭар ахьалшо ҭыԥуп ари. Ауаҩы иаиҭаз анализ зеиԥшроу еиԥш ауп аҭакгьы аара аамҭа шаҭаххо. Ажәакала, мчыбжьык иалагӡаны урҭ адыррақәа инапаҿы иҟалоит. У нас разные социальные круги, поэтому Ҳара иҳамоуп социалтә ҭагылазаашьа еиԥшым ауаа, убри азы ҳазхиоуп урҭ зегь рыцхраара. Ҳхы иаҳархәоит дисконттә система. Изныкымкәа анализқәа азҭахьоу рзыҳәан ахәқәа хазуп. Ари аҩыза аметод Аԥсназы иҿыцуп. Аибашьра аветеранцәа рзыҳәангьы ахәеиҭакрақәа ҳамоуп, 30-50 процент рҟынӡа. Иара убасгьы ари аклиника иамоуп ахатә саитгьы. Ачымазаҩы, мамзаргьы аҳақьым, аклиника асаит иану аҭел ала Москватәи анаукақәа рдокторцәа рыҽрымардар алшоит. На нашем сайте есть 3D-тур лаборатории, которые Ҳара ҳсаит аҟны иҟоу рацәоуп. Ҳлабораториа еилукаартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵоуп. Аус злаҳуа амаругақәа, ҳусура ахаҭабзиара уҳәа зегьы уаԥхьар алшоит. Азҿлымҳара змоу рзы аинформациа зегьы аартуп. Ари аклиника аусзуҩцәа излазгәарҭо ала, аилаҩашьара ҟамлакәа гхада ииашаҵәҟьаны анализ аҟаҵара рылшоит. Убасгьы изларҳәо ала, ҳтәыла егьырҭ алабораториақәа рҿы аасҭа араҟа анализқәа рыхәқәа маҷ еиҵоуп. Ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа аҭааҩцәа ацхыраара рызҭо роуп адиагностикатә лабораториа еиднакылаз. Дара зегьы амедицинаҿы аԥышәа змоу амедеҳәшьцәа, аквалификациа ҳаракы змоу ҳақьымцәоуп. Аклиника ҭыӡҭыԥ, Аҟәа ақалақь, Коӷониеи Вороновеи рымҩадуқәа реихшарҭа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.